Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttu onorar muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mare Thailand or mare Bormar babote mocuwara solibó de híinoré bon goríbolla Bormar organization ókkolor torfóttun dorhás. Amerika edde Cinar dormiyani mare razinama óiye de híinor babote. Ar kemor mare asé de Rohingya ókkolor hálotor babote, ar ze niki Arkanor mare tuanor zoriya duk far hítarare military torfóttu modot goríbo buli hoi wada goijjé de híinor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot ze niki Bormar mare fozzat ókkol siyasi soler, híinoré uzu goríbolla ar Thailand loi ar ASEAN odda Bormar dormiyani mare taalukat aró mozbut goríbolla buli hoiyóre Thailand or mare uggúa unofficial uggúa ze niki ASEAN dec ókkol asé hítarar dormiyani mare boithok boibolla buliyóre zibá uggúa niki Thailand or ehón gór song gorí táikke de hókumot asé, híbar foreign minister Don Pramudwinai hoó de hítar torfóttun hoiyé de híanoré ze niki Bormar bútoror civil society organization ar bidecor ma asé de hítarar torfóttun héndilla kéngkua goijjé ar Bormar ze niki pablik ókkol asé hítarar janor loi kéla de ze niki military ókkol asé hítarar sáñti no diyóre héndilla sáñti dibolla kucíc gorér de híin joldittú joldi tíya gorai tarár uore sanction maribólla buliyóre dorhás goijjé de híanoré dahá giyé. Ar ze military gine niki deri foijjonto Bormar pablik ókkolor uore ana mozbutir sáte tákibolla aró deri foijjonto thibíbolla buliyóre ASEAN decor uggúa membar ziyán niki Thailand hoó, yíanor torfóttun kucíc gorér de híanoré becá beci ocánti óiye ar héndilla taráre ze niki ASEAN or boithok asé, iínottún marum goríyóre ASEAN or ze niki bounta bóut uñicá fañssán asé, iínor kélaf Thailand or torfóttun alok goríyóre military re kanuni hísafe ekkada dec mokoror goríbolla buliyóre kucíc goijjé de yíanoré añárattún becá beci guccá uiththé buli hoiyóre hoiyé. Ar ze niki ASEAN dec ókkol asé, ítarar dormiyani mare military loiyóre hás goríyóre taalukat baráibolla buliyóre héndilla sar ar mozlum pablik ziín asé, iínor uore zulum gorér de híinoré ASEAN e thóken gorér de hían daháibolla kucíc gorér de híanoré dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Ar ze niki ASEAN decor fañssán ta bóut uñicá asé, iínoré joldittú joldi zetodin foijjonto Bormar military ye kobul no goré, héndilla uggúa time frame rakíyóre Bormar military re ASEAN decottún niyalai dibolla, ar ze niki NUG hókumot asé, ítarare golaibolla añárar torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre elannama híanor mare leikké de híanoré dahá giyé. Ar ze niki Thailand or foreign minister or torfóttun ehón ASEAN decor uggwá hísafe zimmadari adai gorér de Indonesia loi edda mocuwara no goríyóre endilla uggwá mocuwara hás goríyóre boithok boibolla buliyóre goijjé de hían ASEAN dec loi goddari goijjé fán. Ar sóiyir uore no goríbolla ódode military ye ana mozbutir sáte rakí fare fán, thibilor uore ham goré hoó de híinoré félaiyóre military re zitai dibolla Thailand or torfóttun ze niki kucíc yar ageyó duibar goijjé, arekbar goríbolla kucíc gorér. Ar hían baade UN Security Council or torfóttun zibá uggwá niki 2669 lombor uggwá resolution 2021 or mare Bormar kélaf bair goijjé, yíanoreyó héndilla Thailand e inkar goijjé fán óiye buli hoiyóre hoiyé de híanoré dahá giyé. Ar ze niki Bormar pablik ókkol asé hítara ana cinsenni zibá asé ibáre gujjalittú cíñorittú dó hótom goríbolla federal democracy pitón súkkada banaibólla ze niki kucíc gorér, híinor ulda zadde híanoré añára Bormar decítta ókkole mani zair buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki military torfóttun zulum gorér híinor kélaf tíyanor mazé Thailand furafur nakamiyab óiye dé híanoré hás goríyoré dahá zar. Ar ziín niki Thailandor foreign minister ókkol asé, hítara héndilla bekanuni boiçók ókkol boibólla becá beciye inkar goijjé dé híanoré dahá giyé. Kintu boiçók híbar mazé ziín niki Lao, Cambodia, Borma, India, Brunei ar Vietnam ziín niki dec ókkol asé, hítara házir óibo buli hoiyóre yó elan goijjé. Ar héndilla duniya tíyar torfóttun keéngua gorédde híanolla buliyóre Thailand din ar uggúa mumika barái diyé dé híanoré dahá giyé. Ar zibá niki boiçók boiyér híbaré hás gorí 300 400 foijjonto Bormar civil society organization or torfóttun keéngua goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar CRPH or torfóttun, PDF or torfóttun, ar NUG r torfóttuno héndilla alok alok goríyoré keéngua saá ókkol bair goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar duniyar fozzat ókkol hás goríyoré ziín niki dhoóñr power ola dec ókkol asé, ítarar dormiyanir mazé milmila notónor zoriya duniyar mazé fozzat ókkol cáñ ói nuaiyé dé híanolla buliyóre hás gorí Cinar hikka uggúa ar Amerikar hikka uggúa dé híanolla buliyóre Cina adda Amerikar ziín niki foreign minister asé, hítarar dormiyanir mazé goto hailla hás goríyoré uggúa mocora soillé, zibá niki Amerikar foreign secretary Antonio Blinken hoóde híba, ziyán niki Cainar Beijing town asé, híanor mazé direct zaiyóre, Cinar mazé sófor zaiyóre, tará dunúzonor dormiyanir mazé mukámuki 7 gonthá foijjonto duní decór dormiyanir taalukator babote mocora ókkol goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín niki bidecór minister ókkol hás goríyoré Cinar foreign minister Qin Gang hoóde híte Amerikar mazé yó sófor zaibólla héndilla razi óiye buli hoi Amerikar foreign minister officeottún elan nama ekkán niyalaiyé dé híanoré dahá giyé. Ar dui decór dormiyanir mazé ziín niki feeling urauri aza sófor ziín asé, iínoré yó baráibar babote héndilla razinama óiye buli hoiyé. Ar duní decór dormiyanir mazé héndilla becá-beci hamor babote, becá-beci mamalator uore hás goríyoré mocora soillé buli hoiyóre hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar tará dui decór dormiyanir mazé ziín niki mocora ókkol ham ókkol goríbou híin duniyar international zibá niki kanun asé híbaré hefazot goríbolla ar híbar basic zibá niki priority policy asé híba loiyóre zai decór duniyar usol tokkar ziín niki tofkai ham ókkol asé iínoré goríyoré Amerikar ziín niki decítta ókkolor faidalla buliyóre Amerikaye ziyán niki mozbutir sáte tíyai táikke dé Amerikar dustó dec ókkol asé ar alliance dec ókkol asé, hítarar loiyóre ham goríyoré mozbutir sáte zaibou buli hoiyóre Antonio Blinken sor torfóttun hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar Amerikar pablik odda Cinar pablikor dormiyanir mazé hondilla goríyoré taalukat goríbou dé híinor babote yó alok goríyoré elan nama mazé bair goijjé. Ar duniya thíyar mazé héndilla power haraharir mazé nizor dhoóñr daháibolla, nizor power daháibolla buliyóre héndilla 2018 lótiyoré Cina adda Amerikar dormiyanir mazé héndilla fozzat ókkol óiyoré ek dec loi ek decór ziín niki foreign minister office ókkol asé, ítarar loi taalukat héndilla báñgi giyé goi. Ar híinoré arekbar milaibólla buliyóre Bidenor hókumotor torfóttun kucíc goijjé dé híin February macor mazé cúru goríbar héndilla entezam accíl, kintu Cinar torfóttun ziín niki héndilla surha mamolat ókkol goríbolla fodona ókkol Amerikar ikká uri giyé dé híanolla buliyóre ziín niki sófor asé, híinoré mumikká baráiyoré héndilla goto hailla Amerikar zibá niki foreign secretary State Departmentor torfóttun Antonio Blinken hoóde híba Cinar mazé sófor zaiyóre dui decór ziín niki fozzat ókkol asé, híinoré milaibólla buliyóre kucíc gorér. Ar héndilla tará tará zodi mili faredde ói de gile duniyar fozzat ziín asé, iíno mili aibó de, yíanolla buliyóre, héndilla ziín niki Amerika dá Cina mili zadde ói de gile, ziín niki guragara decór bútore fozzat ókkol ór iínore héndilla milai faribár acá asé buli hoói, siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar héndilla Cinaye duniyar maabalar bútottun Bormáre sibi dóriyóre duniyattún hefazot gorí Bormáre bukot bazai raikké de yíanolla Bormár ziín niki militari ókkol asé, ítara lagatar pablik ókkolor uore zulum gorát asé, ar duniyar torfóttun honókka de ekcon lonor mazé Cinaye protekcon dedde yíanolla buliyóre aij foijjonto Bormár militari ókkole zulum goré de híinottún sáza háiye de héndilla dahá no za. Ar zibá niki Arkanor mazé yián to goto macot uggúa tuwán Moka buli hoiyóre soillé ibár zoriya Arkanor mazé ziín niki Ruáingar bañcá ókkol, IDP kemp ókkol, gór ókkol asé, híin sáf goríyoré kessú báñgi giyé de asé, ar kessú sal uri giyé goi, ar kessú berá báñgi giyé goi, ar kessú terfal urai loi giyé goi, héndilla kessú becá-becí Ruáinga ókkol mori giyé goi de, héndilla hálotor mazé ziín niki militari ókkol asé, hítarar torfóttun héndilla UNHCR or yó, international organization or yó modot goittó no diyóre, héndilla becá-becí duk toklifor mazé raikké de híinoré muntu rakiyóre civil society organization ókkolor torfóttun duniyatiyaré malumat donor baade héndilla zibá niki Bormár militari kaunsilor torfóttun dui lombor cif Soe Win hoóde híte Arkanor mazé ziyán niki Arkanor razdán Aikkaf asé, Aikkafor ziyán niki Sakkifara asé, Sakkifarar IDP kemor mazé zaiyóre ziín niki Ruáinga ókkol asé, hítarar loiyóre dolo óiye de yíanoré goto haillar hóboror mazé dahá giyé. Ar hóbor foonor baade zibá niki Soe Win hoó, híte héndilla tinnúa foijjonto terfalor buñda diyé ziín niki Ruáinga ókkol asé, ar héçe 100 yard foijjonto, héçe 1 yardor mazé 100 paket foijjonto ziín niki vegetables, ziín niki dana duna ókkol, gulagala ókkol, torhari ókkol, ar 120 boska ziín niki kóuse asé híin, ar fañs boska ziín niki ficcá mas asé, íinoré héndilla ziín niki 6000 foijjonto Ruáinga IDP kemp Sakkifara mazé asé, hítararé diyé de yíanoré dahá giyé. Ar hítar torfóttun aró hoiyé de, háñtor uán foijjonto thon Arkanor mazé asé de hítarar héçe héndilla tuwán ibár zoriya becá-becí nuksan ói giyé goi, ar híinoré wafes bananor mazé héndilla thaim lagibó, ar hás goríyoré kemp iínoré yó banaité thaim lagibó. Ziín niki Ruáinga ókkol asé, hítarar héçe yó héndilla ziín niki mozbuti sáte honókka de modot ókkol foóñsaibolla añárar torfóttun kucíc gorí zaiyum buli hoiyóre hoiyé de yíanoré dahá giyé. Ar héndilla híte midiya ókkolor muntu hoilé yó añárar torfóttun Sakkifarar kemottún malumat loiyé de híba mutabek ziín niki Soe Winor torfóttun hána finar modot ókkol goijjé híin Ruáinga koum ziín niki 6000 asé, hítarattún héndilla ek dinor ódda hána noóibo buli hoiyóre hoiyé. Ar kiyólla ziín niki IDP kemp asé, híanor mazé 6428 zon foijjonto Ruáinga asé, héçe bútore 1000 foijjonto femili buli hoiyóre yó héndilla gorí zana giyé. Ar ziín niki 1000 foijjonto femili asé de héçe 165 foijjonto gór héndilla sáf goríyoré báñgi giyé goi Sakkifarar ziyán niki IDP kemp asé. Ar kessú héndilla 105 foijjonto Ruáingar góror terfal uottún héndilla sáni ókkol uri giyé goi. Héndilla uronor zoriya ziín niki Ruáinga ókkol asé, hítara héndilla zor dile bizi bizi táke, ar ziín niki hána fina asé, híin bizi giyé goi. Héndilla háiti loiti becá-becí muckilat ói zargói. Yíanolla héndilla zor bizer, meçir mazé neça forer, iínor zoriya, hoñsorar zoriya, becá-becí Ruáinga ókkol zor uçér, hañcor, thándi ór, ar héndilla meleriya ór, thókwe ór, héndilla becá-becí dhairiya ór, héndilla ziín niki haijinik fud asé, iínoré nofonor zoriya Ruáinga ziín niki asé, hítara becá-becí komzur ói zargói, ar hítara yó lorasora bon gorí donor zoriya dabai ocúd goríbolla dhakthar hánat ó zai no fare, ziín niki endilla kemor bútore guragara Rohingyar bali dhakthor asé, ítarattún endilla dabai ocúd gorí faredde buli hoiyóre DVR News or mazé hóbor zanaiyé. Ar tarár torfóttun ziín niki endilla terfal ókkol diyé híin loiyó fura Rohingyar kem agagura bañdíbar héndilla asán noóibo, kiyólla hoilé tarár torfóttun cúdde terfal diyé dé, ziín niki bañc ókkol asé híin lager, ar zen taráttu héndilla nuksan ói giyé hítara bañc, gas, terfal híin kini nofaré de yíanolla héndilla báñgi táa giyé goi, uggúa bañcoré héndilla 1100 thiañ dóre Arkanor bútore besedde, híanolla thiañ híin zurai nofarí, ódode honó dhilla terfal beraiyóre zor dileyó héndilla gorí táka forer buli hoiyóre Rohingya ókkolor torfóttun hoódde híanoré dahá zar, ar WFP r torfóttun ó héndilla 2 dinor foijjonto hána diyé, ar taráre hána dibo buli hoiyóre héndilla UNHCR, WFP ar Arkanor hókumotor zimmadar ókkolor dormiyanir mazé hás gorí mocora ókkol soler buli hoiyóre hoiyé, ar héndilla Mog bagi ar militarir dormiyanir mazé ziín niki hána finar modot ókkol bidecóttun faibo, híinoré héndilla transportation sára, héndilla azar hóssa sára firi hísabe zen tará niki zorurot mon asé hítarar hañsé keéngorí foóñsaibo, iínor babote mocora goijjé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde híanoré dahá zar. Yián ekkán Mog bagir de militarir ekkán dhoóñr bála mouka, kiyólla hoilé tarár torfóttun ziín niki duniyai modot goríbo, tarár torfóttun dóri loibo, héçe 100 thiañ mazé 10 thiañ dibo, 90 thiañ tará zefot bóri faribó de, híanoré yó dahá zar buli hoiyóre beca beci Rohingya ókkolor torfóttun hoór, ar Mog bagir torfóttun héndilla duniyaré daháibolla kessú kessú Rohingya ókkolor modot goillé yó, ar dhákottún héndilla fothó mariyóre zaiyóre wapes loi féledde híanoré dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol beca beci zaga ókkolor mazé héndilla fottí góre góre 5000 thiañ dóre héndilla tulíyore Arkanor mazé Moge zodi hókumot gorí fare dóri gile Rohingyare naingenta maniyore naingenta keththok goríbo dibo buli hoiyore agottún foijjonto 5000 thiañ dóre thiañ lor buli hoiyore yó Arkanottún beca beci Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ar ziín niki Bangladecór Rohingyar kemp asé, héçe yó héndilla din bodin beca beci Rohingya ókkolore mari féledde híanoré dahá zar. Héndilla Jun macor mazé, hás goríyore Jun mac yiántu aijja 18 tarík, 19 tarík foijjonto héndilla háñt zon foijjonto Rohingya, ziín niki tablet biyari ókkol, daháit ókkol asé, hítarar torfóttun mari félaiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki marer hítara ódode dóra no hár, fulicor torfóttun héndilla dháke dhúke maijjé de híanot zaiyóre deikké dháke aiccíl, hítararé dóri dóri thiañ gunárilor fulice foicá hamar. Ar héndilla ziín niki APBN fulic asé, rep party asé, ar héndilla oinno ofisar ókkol asé de hítara héndilla repatriation or nam loiyóre héndilla beca beci zulum ókkol Rohingyar kemor mazé gorér buli hoiyóre hoódde híanoré dahá zar. Ar héndilla Rohingya ókkolore zulum híinoré homaibólla, Rohingya ókkolore protection dibolla, ar Rohingya ókkolore ziín niki international community r torfóttun R2P asé, safe zone hísafe Arkanoré banai R2P loiyóre international sanction nise loiyóre wapes nizaibólla héndilla beca beci Rohingya ókkole demonstration kemor mazé goijjé de híanoré onora hás goríyore saiba buli acá gorí. Añára kemor cánti sai. Yonor fous sai añára. Bangladecor APBN sorkar, rep, DGFI inore añára no sai, yonor añára fous sai refugee kemor mazé. Bangladecor APBN fulic, DGFI, rep, añára kemot no sai, UN or fous sai. Añára Bangladecor DGFI, rep, fulic, itara aró suttu thiañ háiyore, Rohingya sur organization ziba sur group asé, iba thiañ háiyore mari félai de bisar sai. Añára din bodin mosjidor bútore tara iba zaile, foron mosjidor zaile guli mari mari félai de, iyanor bisar sai. Bangladecor sorkare, APBN fulice, DGFI e, rep e, aró suttu thiañ hái, aró Rohingya nojuwan ókkolore, tara iba zaile, mosjidor zaile guli mari mari félai de, iyanor bisar sai. Añára UN security r modot sai. UN or fous sai. Añára Rohingya nojuwan ókkolore, Bangladecor sorkare Arkanottún añára di buzí buzí aiccí de, aksara dibo, gosile bade, din rait APBn fulic, din rait bái re, aró sur muaile miliyore, din bor din tara bibacce dale, muatte dale, guli mari mari din bisar soi. Añára UN secretary modot soi. Añára UN or fos soi. Añára APBn fulic, din rait bái re, kemfor maze no soi. Itara kún gore, itara are kúni gori Rohingya koum fura feler. Itara no sai, itara are so Rohingya sur organization ziba ase, dahait group. Ibattú tiya hái, kemelattú tiya hái, añára din bor din guli mari mari fele de. Nuwat tokka zaile, tara ibattú zaile, añára beçi mari fele, guro boi mari fele, inor bisar soi. Itara añára dudor boi mari fele, guro boi mari fele, ami añára beçi mari fele. Itara hoó de, añára hoó de, Rohingya kemfor maze sontara sáte din saf gorir buli hoiyóre. Itara DGFI, RAB, fulic ile, añára guli mari mari fele de. Añárattú házar házar dolil ase, añára inor bisar soi. Añára inor bisar soi. Añára UN secretary modot soi. Añára UN or modot soi. Ar e Rohingya inor torfóttun ze demand in goijjé híinore international community torfóttun fura gore fán hár mikká share goriba buli acá gorir. Ar hár ekzone Arkanor maze safe zone olla demand goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.